أستغفر الله العظيم لي محمد عبد الله وآله وأصحابه ومن والاه من جميع أولياء الله تعالى إلا وأصفياء الله خصوصا سر روح الإمام أبي الحسن الشاذلي الحسن وأبي عباس أحمد بن عمار المرسي والإمام أبي عبد الله محمد البوصري والشيخ محمد كشف الأنور البنجري وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم والخيدين عنهم والمنتسبين إليهم وأن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويعرض علينا وعلى أهل بلدتنا إندونيسيا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمانتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى نية أن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم وأن الله يمن علينا بالعافية والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه إنه أرحم الراحمين ورزقا حلالا مباركا طيبا واسعا والغنى عن الناس وأن الله يزيل عنا الخصال المذمومة ويحلينا بالخصال المحمودة ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم خير البرية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا
الحمد لله وشر الكبير على ثم الصلاة على المرسل مني إليك ولو أنصبت تنوي عدتك حالي على سري بمستقيم عن الوشاة ولدائم منحسن فأتني مسالك لست أسمعه إن المحب عن العذاب في ظلم إني اتهمت نصيح الشيء في عزل والشيء أعد بفسح عليم التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ولنا فبقي وسع الكرم فإنها مرت بسوء ما تعالى بجرها بنادر شيب والكرم ولا عادت من الفعل الجميل كرم من ألم وبرسل شمل القرآن ما هو غيره كتبت سر بدل منه بكتب القلب ربه ما يحب ولا يبلغ كما يراد جمع الخيل بالنجوم فلا ترهم بالبعث كالرشا وجهه يقوي شهوة الجليل والنفس كالطفل ينطق الشاب على حب الرضاء وإن تقتله ينفتي بمشرق وهاجر التواليه إن الهوى متى ولا يسمي أو يسمي ورائها عمل سائبة وإن هي لذة لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن ثم من دسم وصد سائس من جوع ومن شباء فربما مصد شر من التخم واستفرير دمع من عين قديم تلأت من المحارم والزحم يدا وخالف النفس والشيطان واسهما وإنهما محضك النسف كهيم ولا تطيع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسمت به نسلا لذي عقب أمتك خير لكن ما تمرت به وما استقام فما قولي لك استقيم ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولا أصومي مولاي صل وسلم دائما أبدا على بك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسع الكرم ظلمت سنة من أي ظلام إلى أن اشتكى قدمه الدرب ورمي وشد من ثواب أشجعه طوة الحجارات كشف مطرف الأدم وروادت والجبال سم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمام وأكدت جهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصام وكيف تلوح إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين
عرب ومن عجم نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نبي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول متحمد إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفسم النبيين في خلق وفي خلق ولم ينالوا بعفو ولا كرم وكله برسول الله ملتبس غرفا من البر أو رسما من الديم وواقفون لديه عند هديه بنقطة العلم أو بشكلة الحكم فهو الذي تفهمه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بريء النسب منزه عن جاهل منزله فجوهر الحسن فيه غير منقسم دعم الدعاء النصارى في نبيهم واحكم بما شئت معا فيه واحتكم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه نطق بفم لو نسبت قدره آيته عظاما أن يصنع حين ينعد لسان إمام لم يمتحن بمدعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم أي الورى فمؤمنه فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفهم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتقل طرف من أمام وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوديا متسلى عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية أتى الرسل الكرام بها وإنما تصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرنا أنوارها للناس في الظلام أكرم خلقنا بإذنه خلق بالحسن مستبين بالبشر منتسم كالزهر في الترف والبدر في الشرف والبر في كرم والدار في إمام كأنه هو فرد من جلالته في عشكان حين تلقاه وفي حشم كأنما لؤلؤ المكنون في صدف من معدني مطيف منه ومبتسم لتبايع ليل تربا دما زماه ذمر منتشق منه وملتزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على أبي بك غير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسعا كرمي أبنا مولد عمد بعنزري يضيب مقتدى منه ومقتدى يوم تبارز في الفرس أنه
قد أنذروا بحلول البؤس والنقم وبدائه ونكسر وهو صديح كالشمل أصحاب كسرى غير منتهب والنار خالدة الأنفاس من أسف عليه والنار زي العين من سدم والسأساوة أنغض البحيرة وردها ريدها بالغيظ حين ضبك النبي ما بالماء فلال حتى وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تاتف والأنوار ساتعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عم وصام فإعلان المشاعر لم تسمع وبارقة الإنسان لم تشم من بعد ما أخبر الأقوام كائنهم بأن دينهم المعوج لم يكن وبعدما عاينوا في الأفق من شهوب منقضة وقام في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقوى إزرق هزم كأنه مهربا أفضل أطراد أو أشكالهم بالحصى من راحتين بنبذا به بعد تسبيح ببعده ما نبذا المسبح من عشائب تقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم جاءت لدعوتي الأشجار ساجدة تمشي إلي على ساقي بلا قدم كأنما سترى لما كتبان فروعها من بديع الغد باللقم مثل الغمامة الناس رسائرة تقي الروضيس للحجير حمي أقصدت بالقمر المنشاق إن له من قلبي نسبة مبرورة القسم وما حوى الغرب خير ومن كرم وكل ضرب من الكفار عنه عميم فالصدق بالغيب صديق لم يرما وهم يقولون ما بالغيب من هرمي ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحني وقاية الله
عن مضاعفة من الدروع وعن عالم من الغتم ما سامني درضايما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي ولا تملت إلى دارين بيدي إلا استلمت الندى من خير مستلمين لا تنكر الوحي برؤياه إن له قلبا إذا نمت العينان لم ينمي وذاك حين بلوغ من نبوتي فليس ينكر فيه حال معتلمين تبارك الله ما ويلوي مكتسبين ولا نبي على غيب بمتهم كم أمرا وصبا باللمس راحته لقد غلبا بالرفقة الأمني وآية السنة شبا دعوته حتى أكد غرة في الأعسر دومي بعارض جدا خلتا بطاعتها سيفا من اليم سيلا من العلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم دني ووصفي آية له ظهرت ظهورنا للكرى ليلا على عالمي فالدور يزداد حسنا وهو ملتزم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول أمل المريح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حاكم من الرحمن مقدسة
عظيمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاني وعن عاد وعن إرام دامت لدينا ففقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدوم محكمات فما تبكينا من شبه لذي سقاك ولا تبغينا من حكم ما هربت قلت إلا عدم هرب على العاد إليها ملكي يا سلامي ردت بلاغتها دوام عارضها رد الغيور يد الجنيان الحرام لا معان كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والكيام فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكسار بالسام قرت بها عين قارئها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي إن تتلوها خفة من حر نار من وردها شميم كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوا كالحمام وكالصراط وكالميزان مائلة فالكست من غيرها في الناس لا يكون لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحذيك الفاهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا خير من يمم العفو نساهته سعيا وفوق متون الأينك الرسوم ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلام وبالذات ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقدم مخدوم على قدمي وأنت تارك سبعة طباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تدع شهوا لمتفق من الدنو ولا مرقا لمنتنب خافت كل مقام بالإضافة إن نوديت بالرفع مثل المفرد العالم كيما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسر أي متتب فوزت كل فقر غير مشترك وجزت كل مقام غير مذهب وجل مقدار ما ولد من رتب وعز إدراك ما ولد من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم رعت قلوب العداء بعبادته كنبات أسفلا غفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حق بالقنا لحما على وضمي وانت الفرار فكادوا يغبطون به عشلت مع العقبان والرقم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما دين ضيف حل ساحتهم بكل قرب إلى لحم الحير قريب يجر بحر خميس فوق سبيحة ترمي بموج من أفضل ملتطم من كل منتدب لله معتسبين يستو بمستسلين للكفر مصطلم حتى غدت ملة الإسلام ويبيهم من بعد غربتها موصولة الرحم مقفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعد فلم زينب ولم تهم هم الجبال فسأل عنهم مصالمهم مذرى منهم في كل مصطدم وسل حنين وسل بدر وسل حولا فصول حنب لهم مدى من الوقم المصدر الفضيح ومرا بعدما وردت من العين كل موت والدم من اللمم والكاتبين بسمر الخد من ترك أقلامهم حرف جيل من غير منعجم شك السلاح لهم سمة ميتهم والبرد يمتاز بسماع السلام تودي إليك رياح النسر نجرهم فتساب الزرف أكمل كل كمي كأنهم في زور الخير نبدور من شدة الحزن لا من شدة الحزن ضرت قلوب الحنا من فزهم فرقا فما تفرق بين الماء والمهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقوا الوسط فيها جميعا تجمي ولن تر من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حزب ملته كالليث حل مع الأجمل في أجمي كم جللت كلمات الله من جلال به وكم قسم البرهان من قسم كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مضى بالشر والقدم إذ قلدني ما تغشى وقبه كأنني به مال من النعم أطرت غير صيبا في الحالتين وما حصلت إلا على الأزم والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشترك بنبي دنيا ولم تسمي ومن يبع عاجلا منه بعاجله يبي الله الغين في بيع وفي سلم آتي ذنبا فما عدي بمنتقد من النبي ولا حبل بمنصرم فإن لذمة منه بتسميته محمد وهو في الخلق بالذمم لم يكن في معاد لأخذ بيضي فنروى إلا فقل يا زلة الغنم
حشوا أن يعرف الرجم كرمه أو يرجع الجر منه غير مترمي وألزمت أفكاري مدائحه وأجلده لخلاص خير ملتزم ولن يموت الغنى منه ينزلبت إن الحياة يبيد الأجر بالحكم ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتضبت يد زهير بما أثنى على ربي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك غير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Al-Faslul Ashir, pasal yang ke-10, fil munajat wa ardul hajat. Kita menyatakan hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya akramal khalqi maliman alu bihi siwaka للحديث العميم ولن يضيق رسول الله جاءك به إذا الكريم تجال لا باسم منتقم فإن من جودك دنيا وضارتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من ذلة عظمت إن الكبائر في الغفران لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكسين لديك واجعل حسابي غير منخرم والتب بعبدك في دارين إنا له صبرا متى تدعوه الأهوال
وذل صاب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم مارا لحان عذبا الباني ريح وأتراب العسحاء بالعيس بالنغم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ما التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا رضا يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل للمسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت ستين مئة فرج بها
كربنا يا واسع الكرم يا ربي واختم لقارئها وسامعها بحسن خاتمة يا منجي الأمم والمسلمين جميعا كلما توليت آمن تذاكر جيران بذي سلامي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا أنبياء الله وعلى آلكم وأصحابكم أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا للذاكرين حمدا للشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. نحمده على جميع نعمك منها وما نحمده على جميع نعمك منها ما علمناه منها وما لم نعلم ونشكرك على جميع نعمك منها وما لم نعلم. وعلى كل حال اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأطراته وأهل بيته أجمعين. اللهم اجعل ثواب ذلك في صحائفه صلى الله عليه وسلم. اللهم آته الوسيلة والفضيلة والشرافة والدرجة الرفيعة وبث المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم احشرنا والحاضرين في زمرته وأمتنا على سنته واستعملنا بطاعته وأوردنا خوضه واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نسمع بعدها أبدا. ثم في صائف آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة والمقربين وجميع عباد الله الصالحين. ثم في صائف أصحابه الهادين المهديين والراشدين والمرشدين ذوي القدر علي والفخر جلي سادتنا وإمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. ثم في صائف سبتنا الشهيدين المكرمين بمحمد الحسن وأبي عبد الله الحسين والعمين الشريفين عند الله وعند الناس أبي أمرة حمزة وبالفضل العباس والأنصار والمهاجرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا في صحائف منشئي هذه الوردة سيد الشرف الدين محمد البصري. ثم صحائف أولياء الله تعالى جميعا من أقطاب وأنجاب وأوتاد وأبدال ورجال الغيب من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم يا رب العالمين. اللهم انفعنا ببركاتهم وانفحنا من نفحاتهم وامد لنا من أمدادهم والحزنا من لحظاتهم وأعد علينا وعليكم وعلى المسلمين من بركاتهم ومن بركات علومهم وأنفسهم وطاهرات في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم في صحائفنا وصحائف الحاضرين وسامعين ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما لا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا حوالينا محروما ولا معصوما ولا أمامك مطرودا هب اللهم فضلك مسيئنا لمحسننا ومحسننا لعالمنا وعالمنا لعاملنا وعاملنا لمخلصنا وهب لنا جميعا لمنك وكرمك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم واقبضنا عليها غير مفتونين ولا مغيرين ولا مبدلين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina wa Nabina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa li jami'i awliyaillahi ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha aina ma kanu wa halal arwahum ya rabbal alamin wa khususan ila rasul imam wa sahabat Sayyidina Abu Bakar Siddiq Sayyidina Umar bin Khattab Sayyidina Utsman bin Affan Sayyidina Ali bin Abi Thalib Allah wajha sayyidina Khalid al-Kubra sayyidina Fatimah az-Zahra sayyidina Abdullah bin Abbas sayyidina Anas bin Malik sayyidina Abdul Hasan al-Asy'ari Imam Malik bin Anas Imam Ahmad bin Syafi'i Imam Abu Hamid al-Ghazali Syekh Abdul Qadir Jalani Syekh Muhammad bin Karim Samin al-Madini wa Husain al-Ghazali Abdullah al-Muhajir ila Allah Habib Ahmad bin Isa al-Baqal Muqaddam Habib Muhammad bin Habib Wali al-Syekh Habib Abdullah al-Haddad Imam Muhammad khususan ila Munsiyah Jilburdah Abi Abdullah Muhammad al-Busiri Syekh Muhammad Rasulullah Syekh Kasman Al-Hajam Syekh Abdul Rahman Siddiq Belajar Saran Adam Jadih Jabatan Jalabi Hadir Memang Sultan Ila Ma'alim dari kitab Syekh Abu Muhammad Zainal Sayyidina Radallahu Dajjal Bakri wa Syekhina Walidina wa Rasulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim al-akhizina hum al-muntasibina ilayhim an Allah yadaghashahum birahmah wal maghfirah ya'idu alaina wa ala ahli baldatina min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim wa yahmina bihimayatihim fid dini wad dunya wal akhirah wa ala kulli نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم شاور الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم قال المعلم رحمه الله تعالى ودمن نفع بعلومه وعلومه في الدارين آمين. Masih kita bicarakan tentang musuh-musuh penghalang-penghalang kita dalam beribadah. Sudah yang ketiga, halaman 27 yang ada kitabnya. Sudah makhluk noleh. Dahulu dua yang kada kelihatan, syaitan dan nafsu, sudah kita bicarakan, selesai. Kemudian makhluk ini termasuk anak bini, termasuk kawan, bisa menolongi kita beribadah, bisa menghalang-halangi kita beribadah. Maka tujuan utama kita diciptakan adalah beribadah kepada Allah.
Kalau inya menolongi kita beribadah, maka ini makhluk seperti anak, bini itu jadi kawan kita, malahan menolong kita menuju surganya Allah. Sudah selesai kita bicarakan dalam hal al-hasil, kesimpulannya di bawah yang nomor 3 tuh, yang di bawah tuh al-hasil. Sungguh nampak lutufnya Allah, kasih sayangnya Allah, dan lezatnya perlakuan Allah, karena segala yang terjadi itu gawian Allah, walaupun jahirnya gawian manusia, gawian tetangga, kawan, termasuk anak, bini, karena tauhidul af'al semuanya gawian Allah. La tataharraku zarratun illa biiznillah, kada bergerak satu biji zarrah pun kecuali izin Allah. Apalagi awak kita yang ganal nih. Semua gawian Allah, kullun min indillah. Maka dengan kita memandang itu semua gawian Allah, maka kita berhusnuzon, baik sangka. Fi'lullah kulluha jamilun, semua gawian Allah itu bagus seberataan. Lalu hubungannya ke lutufnya Allah, kasih sayangnya Allah, perlakuan Allah terhadap hamba kita nih. Karena terkadang menurut hamba pahit, seperti garing, seperti susah. Itu kan menurut kebanyakan orang kada hendak nih. Bahkan kadang-kadang dicaci maki ke hubung kepada makhluk nih, kepada kawan, tetangga, tadi keluarga, dicaci maki orang. Kita kada hendak, kita sukanya dipuji orang, disanjung orang. Adapun ketika dihina, disambati orang, digibahi orang, bahkan dipitnah orang, maka kalau hatinya ingat kepada tauhidul af'al tadi, maka inya memandang kasih sayang Allah di dalam itu. Menurut hamba itu pahit, memang kada nyaman. Siapa yang hendak dihina, dicaci maki, disambati, bahkan dipitnah, dia hendak. Cuma bagi orang yang hatinya sampai memandang ke situ, yang menurut kebanyakan orang pahit, padahal itu bagus. Di mana bagusnya? Ketika ada orang menggibah kita, nyambeti kita. Biasa di masyarakat itu, apapun yang kita gawi pasti itu sunatullahnya. Ada yang suka, ada yang kada. Itu sunatullah. Amun kita gawian kita yang baik aja, ibadah, taat, maka yang suka on gawian kita tadi hamba-hamba Allah, orang yang ahli taat. Dan yang benci dengan gawian kita ahli maksiat, orang yang kada senang, orang yang jahat. Bahkan sebaliknya, kita begawi jahat sekalipun ada yang suka, ada yang kada. Siapa yang suka? Kekawanannya juga, yang jahat-jahat juga. Yang suka yang kada, ibaratnya kada ahli ibadah, yang ahli maksiat. Yang kada suka apa? Orang ahli taat. Jadi hendak kita baik ke jahat, pasti sunatullahnya ada yang suka, ada yang kada. Itu biasa. Maka masalahnya ini, kita hendak dimusuhi orang baik kah, dimusuhi orang jahat kah? Kalau kita dimusuhi orang baik, berarti kita jahat. Mun dimusuhi orang jahat, berarti kita baik. Di kelompok mana kita hendak? Nah, jadi jangan diharap orang baik seberataan on kita, bagus memuji seberataan on kita. Jangan diharap sekampungan baik on kita sama kada hingkat. Nabi aja yang luar biasa sempurna akhlaknya, kada ada celah, kada ada aib, ada yang membenci Nabi, bahkan keluarganya surang. Apalagi kita yang banyak kekurangan, banyak aib, banyak kesalahan. Wajar ya. Nah, ketika kita dihina orang, nah kemana membulikannya? Kita dengarkan dulu yang disambat orang tadi, bujur kada, itu antara dua leh. Mun ada orang menyambati kita, menggibah kita, itu antara dua tuh, mungkin ada bujur, salah leh. Nah, amun bujur, maka Allah hendak bikinnya nyambati kita nih, misalnya yang kada baik, dan itu bujur gawian kita. Nah, kan antara dua. Mun ada orang nyambati kita, si A nyambati kita. Umpamanya contoh, kamu nih pamalar umpamanya, kita periksa ucapannya tadi, dengarkan bujur kada? Rupanya dasar bujur kita nih pamalar. Berarti Allah hendak menegur kita melalui lisan hamba tadi.
Kan yang menggerakkan lisannya Allah. La tataharraku zarratun illa biiznillah. Yang membukakan hatinya ringan, hatinya hendak nyambati kita Allah. Zahirnya si A yang nyambati kita, hakikatnya Allah yang menegur kita melalui lisannya tadi. Seharusnya kita munbujur memperbaiki. Allah nak negur kita, kada mungkin langsung bersuara le dari langit le. Kamu ni pamalar, itu orangnya kededek begini le. Kalam Allah tu kada berhuruf, kada bersuara. Lalu mun bahasa mudahnya lah, tapi dipinjamnya melalui lisan hamba. Nah, sebenarnya kada bagus meminjam untuk itu le. Gawian Allah juga lisannya tadi tuh menyambati kita tadi. Allah menegur kita melalui lisannya tadi. Amun bujur tuh gawiannya. Seharusnya amun bujur kita berterima kasih waninya le. Ada orang menggibah kita, nyambati kita, misalnya nih ikam ni kita berpanau di belakang, kita kada tahu le. Sambatinya ikam ni berpanau, dasar bujur le. Seharusnya kita berterima kasih dan ada timbul usaha mau obati tadi, bukannya kita sarikinya le. Kau ni berpanau, bangsatnya ikan nyebati aku berpanau, padahal dasar bujur berpanau ya pak. Nah jadi amun ucapannya bujur, bujur, kau ni pamalar, berarti Allah menegur kita jangan bersifat bakhil, karena al-bakhil aduwullah. Orang bakhil itu musuh Allah. Wa in kana abidan, sekalipun ahli ibadah. Riwayat lain wa in kana aliman, sekalipun banyak ilmu. Orang alim tapi pamalar, bukan jadi kekasih Allah, aduwullah, musuh Allah. Sebaliknya as-sakhi habibullah, orang yang pemurah itu bisa jadi kekasih Allah. Ada orang jalan pemurah itu jadi angkat Allah jadi walinya. Sekalipun inya kada banyak ilmu, sekalipun inya kada banyak amal, tapi luar biasa pemurah, karam bahasanya leh. Pemurahnya orang. Apa gunanya banyak ilmu tapi pemalar, berarti kada mengamalkan ilmu. Banyak alimnya tapi bakhil. Disambati orang, ikam ni pemalar, oh saling, napanya berarti aku pemalar. Aku kada pemalar kada, aku bakhil. Banget benar. Banget lagi leh. Jadi ketika ada orang nyambati kita, menggibah kita, kan menggibah itu menyatakan sesuatu yang bujur leh. Kalau pintangannya berdosa toh, tapi pintangan kita nih, kita memandangnya, jangan kita sarik, jangan kita membalas deh, malahan kita periksa ke diri kita, oh rupanya dasar bujur ucapannya nih, lalu kita perbaiki diri kita deh. Selama ini mungkin kita kada merasa, kada sadar, dengan disambatnya akhirnya sadar kita, oh dasar bujur nih, sehingga kita memperbaiki diri kita. Amun kada bujur bang, amun kada bujur antara dua tadi, pertama bujur, yang kedua kada bujur kayak apa? Fitnah artinya tuh. Mun urusan dosa tuh hendak bujur dosa juga gibah. Mun kada bujur fitnah ganda lagi dosanya. Tuh urusan inya. Yang masalahnya kita nih, hati kita kayak apa? Amun inya kena itu pembahasannya sifat yang kada baik tuh leh, menggibah, memfitnah. Ke kitanya, ini lagi kitanya. Karena kalau kita membicarakan masalah kebersihan hati, si penyakit hati, itu periksa ke hati kita, jangan untuk menilai orang. Kada usah kita untuk menilaikan ke orang. Umpamanya kisah tentang tadi nih, sifat bakhil, pamalar, periksa ke kita. Tidak usah kita ketika mendengar ciri-ciri bakhil kayak ini, oh berarti tetanggaku nih bakhil nih. Sifat ria kayak ini tanda-tandanya, oh berarti kawanku ini ria. Apa gunanya itu untuk nilai orang? Kada ada manfaatnya ilmu itu. Ilmu itu akan terasa bermanfaat apabila ketika kita mendengar ini ciri-ciri ria, umpamanya periksa ke hati kita, ada ke ada ria nih. Mun ada, ancapi obati, berarti bermanfaat tuh ilmu. Ini ciri-ciri pemalar kayak ini, sifat-sifat yang kada bagus lah, periksa ke hati kita, maka itu bermanfaat ilmu tadi. Bukan digunakan untuk memponis orang, menilai orang, kada ada manfaatnya. Kita berhujung kita suuzon lawan orang. Kalau kada terbukti sangkaan kita tadi, ini ciri-ciri ria kayak ini, oh berarti kawanku ni ria nih. Kalau inya tahadus binikmah, paham leh.
Riya dengan tahadus binikmah tipis, beda-beda tipisnya. Berhujung hati kita kotor, suka suuzon lawan orang, kalau saat jahat sangka. Nah kembali tadi, ketika ada orang nyambati kita, antara dua tuh, kada bujur kada. Amun bujur ngarannya gibah, amun kada bujur fitnah. Itu kalau orang yang mengerjakan itu dosa dinya. Sekarang masalah kita, ketika bujur itu ngarannya gibah, maka berarti Allah hendak menegur kita melalui lisan hambanya tadi, lisan si A, si B, lisan kawan kita, lisan tetangga kita. Nah, lalu kita periksa ke hati kita, oh bujur. Nah lalu kita ada keinginan mau obati, ada keinginan untuk membersihkan sifat tercela tadi. Amun kada bujur pang, nah berarti Allah hendak menguji kita nih. Karena ini bergerak lisannya, Allah menggerakkan, izin Allah, la tataharuku zarratun illa biiznillah tadi. Berarti Allah hendak menguji kita. Orang hendak naik kelas itu mesti umpat ujian. Karena kan sekolah tuh, munnya kada hendak umpat ujian bisa kada naik kelas. Jadi mun hendak naik kelas harus umpat ujian, masuk ujian. Nah, ujian daripada Allah ketika kita suka nyumbang nih sama sejual sampai orang pemalar itu ujian tuh, ujian. Namun inya hanya mengharap pujian orang ketika beramal, ketika dipuji orang tambah anjungannya lah tambah, tapi ketika dihina orang ampihnya beramal. Karena apa? Karena tujuannya itu Allah hendak menguji engkau beramal itu, umpamanya berinfak, bersedekah, hendak minta dipuji kah atau kada? Karena Allah kah? Ketika orang tadi menghina kita, serupanya kada bujur. Umpamanya contohnya kayak tadi pemalar, kami Haji Alar aja, umpamanya pemalar deh. Nah, akhirnya padahal kita kada ada sifat pemalar, kita suka nyumbang, umpamanya leh, suka bantu. Masih juga sampai orang pemalar, itu ujian. Terus atau berhentikah kita beramal? Kalau inya beramal semata-mata mengharap pujian orang, ampihnya beramal. Karena kada mendapat tujuannya, bukannya dipuji malahan dihina orang. Nah maka ketika orang memfitnah kita, menyebut sesuatu yang kada bujur, berarti Allah hendak mengangkat derajat kita kalau lulus. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kalian, menguji kita nih. Kayak apa amal, kayak apa bagus gawiannya. Ketika dipuji tetap baiknya beramal, ketika dihina tetap baiknya beramal. Kada ada perubahan, kada ada perbedaan. Hendak dipuji, kada dihina, tetap karena inya beramal tu karena Allah, bukan karena pujian orang, bukan karena hendak dipuji orang, riya, ujub, sum'ah, kada. Tapi karena Allah, ikhlasnya beramal. Nah ini ujian keikhlasan dengan kita. Ketika dipitnah orang, tarus kakak dan jadi ketika orang fitnah kita, maka kita pandang ini ujian daripada Allah. Amun kita membalas, berarti sama kita awan inya menyambati kita, kita balas nyambati, berarti derajat kita awannya sama, kita kada lulus. Nah kemudian dipintangan orang tadi kadang-kadang menggibah, kadang-kadang memfitnah. Biasanya didasari oleh hasad dengki. Ini bukan untuk nilai orang, supaya pelajaran dengan kita. Atas dasar hasad dengki, ini kada senang. Nah, supaya kita memeriksa juga sifat hasad dengki itu apa. Hasad itu sedih melihat orang dapat nikmat, senang melihat orang dapat musibah. Sedih melihat orang senang, senang melihat orang sedih. SMS sedih melihat orang senang, senang melihat orang sedih. Tapi ini kada lagi SMS, WA WA tahu lah itu. Nah ketika ada orang hasad dengki awan kita dengan ciri-ciri menyambati kita, memfitnah kita, itu ciri-ciri orang hasad dengki itu. Nah maka orang hasad dengki itu kada usah kita layani, kada usah kita balas, malapahi pertama. Cara membalas yang paling nyaman kayak ini.
Kalau kita balas leh, maka kita awannya sama, tidak ada bedanya. Inya nyambati kita bungol, kita balas nyambatnya tambok, sama bungol on tambok bekalahi. Tidak ada bedanya. Inya nyambat kita bungol, nah berarti kita bungol leh, mun iya leh. Sambil kita tambok, sama tumbok on bungol bekalahi. Berarti kita awannya sama derajatnya. Tapi munnya nyambat kita bungol, aku kada bungol kada naik derajat kita kada membalas. Mun kita layani, berarti kita sama awannya. Jadi kayak apa caranya? Cara membalas yang paling mudah dan pahalanya luar biasa. Ketika kaidahnya kayak ini, kullu zi nikmatin hasudun. Tiap orang yang dapat nikmat tuh ada orang yang hasad tuh. Baik nikmat dunia, harta, pangkat, jabatan, ada orang sugih, ada orang iri dengki tuh. Ada orang naik pangkat, ada orang iri dengki tuh. Atau nikmat agama, ilmu, majlis, ini seperti ini, nikmat agama, nikmat akhirat nih. Ada yang kada suka tuh, senang. Cara membalasnya bukan kita balasi yang batinya, sama derajat kita waninya. Maka cara membalas yang paling hebat kayak ini. Kan tadi kaidahnya kullu zi ni'matin hasudun. Tiap orang yang ada dapat nikmat, ada yang hasad dengki itu. Cara membalasnya, cara yang paling nyaman. Berarti mun kita ada orang hasad dengki, berarti ada nikmat di diri kita tuh yang dikehendakinya. Ini kada dapat, ada yang ada pada kita. Biasanya aja orang hasad dengki itu sama-sama gawian. Pedagang sama-sama pedagang. Dagangan kawan laris tokonya. Yang sebelah kada laris. Nah itu bisa kurang-kurang bisa hasad dengki nih. Tengah malam bawakan tanah kuburan di situ andak itu supaya mati aja tokonya aja. Ini kada majari kada nyambirkan kada. Tengah malam bawakan uyah, tumpah uyah situ. Tambahi aja nomoto, tambahi daun sop, tambahi kerupuk, malah nasi sop dari situ. Supaya apa? Etikatnya apa? Supaya mati tokonya. Biasanya sama-sama gawian. Tukang bica sama-sama tukang bica. Guru sama-sama guru. Yang harap bicara mah sama-sama bicara mah. Hatib sama-sama hatib. Kada mau tukang bica hiri untuk hatib lain jurusan le. Biasanya hatib tuh nya inya tarus disuruh kada aku. Maksudnya kayak itu le. Mau le tukang bica hiri on hatib. Ada lain jurusan le. Tukang bica sama-sama tukang bica langganan. Wah, inya bisa langganan aku kada. Nah, itu bisa hiri dan gitu. Guru sama-sama guru, bahkan keluarga sama-sama keluarga, bahkan bedang sanak, apalagi dapat warisan, harta warisan itu luar biasa tuh hiri dengki bisa. Jadi kayak ini, ketika kita dapat nikmat, kullu zi nikmatin hasudun le. Berarti mun ada orang hasad dengki yang bete kita, berarti kita ada dapat nikmat yang dilihatnya di kita tuh ada. Nah, itulah cara membalasnya kayak ini. Syukuri nikmat yang ada tuh, disyukuri, maka Allah tambah leh, la in syakartum la azidannakum. Maka Allah tambah nikmat, tambah sakit hatinya. Tambah nikmat, tambah sakit hatinya. Jadi disyukuri yang ada aja. Cukup maulahnya sadih orang yang hasad dengki itu, belum lagi di akhirat, di dunia tersiksa dengan hasad dengkinya tuh. Kasihan sebenarnya inya leh. Kada perlu kita balas, sudah inya menderita dengan sifat hasad dengkinya tuh. Yang besi majlis sama-sama besi majlis. Majlis ini banyak orangnya, ini sedikit. Nah yang sedikit nih hati-hati tuh, bisa timbul hasad dengki. Macam-macam disambatinya. Majlis ini, majlis itu. Supaya kayak apa? Supaya orang kada datang lagi ke situ. Kada ingkat Allah leh manu leh membukakan hati. Orang hendak berbelanja ke situ. Jadi bagusnya ibarat sama toko tuh, jangan sibuk mau urusi dagangan orang, sibuklah kita mau urusi toko kita surang. Orang tadi laris kenapa? Oh berarti mungkin pelayanannya bagus, harganya murahnya. Jadi mun hendak berjualan ancap laku, murahi harganya, ancap laku tuh deh. Mun orang gula sekilo 11.000, kita 10.000, ancap tuh laku leh. Nah kayak apa caranya? Jangan sibuk mau urusi toko orang, urusi toko surangan. Kiasnya kayak majlis kayak tujuan. Ada orang sibuk menyambati majlis orang, majlis ini, majlis itu. Majlisnya surang gak tahu urusi.
Kalau kita sibuk mau urus majlis kita, kada sempat lagi mau urus majlis orang nih. Tapi alhamdulillah majlis kita banyak yang mau urus kan leh. Banyak yang nyambeti, berarti banyak tukang urus majlis kita. Kita kada ada sempat mau urus majlis orang. Majlis kita banyak masalah, banyak urusannya. Kada ada waktu mau urus majlis orang. Ini di majlis menyambeti majlis orang, leh mencari aib di majlis orang. Majlisnya surang kada terurus. Nah, maka beruntung ya Nabi orang yang sibuk memeriksa aib yang pada dirinya, kekurangan yang ada pada dirinya. Kiaslah kepada majlis tadi, majlis yang ada pada dirinya ada kekurangan, sibuknya mau urus, kada sempat lagi mau urus orang lain. Itu beruntung deh. Tapi ini sibuk mau urus orang lain, rugi ya Nabi. Orang yang sibuk mau urus orang lain, kada sempat lagi mau urus dirinya seorang, kada terlihat lagi aib yang ada pada dirinya. Nah, ketika itu tadi caranya, mana ada orang hasad dengki awan kita, berarti mafhumnya kita ada nikmat yang Allah beri, yang Allah anugerahkan, yang kada diberi pada inya. Makanya timbul hasad dengki itu. Jadi cara membalasnya bukan dibalas inya nyambati kita sambati juga kada. Cara membalasnya syukuri nikmat tadi, Allah tambah. Kan tadi orang hasad dengki itu sedih melihat orang senang, orang dapat nikmat itu senang. Sedangkan nikmat Allah saban hari turun, maka saban harinya sedih terus. Saban hari sedih terusnya. Jadi cara yang membalas yang paling aman dan pahala kita dan kita derajat kita onnya jauh bedanya on kita apa? Syukuri yang ada, yang Allah berikan pada kita. Nikmat itu kita syukuri, Allah tambah terus. Jadi menghabisi waktu kada ada gunanya kita melayani orang yang hasad dengki itu. Kada ada gunanya, menghabisi waktu, menghabisi tenaga. Marah orang nyambat, kada akan hina kita, walaupun dihina ini sambat seperti Rasulullah disambati orang tukang sihir, sambati orang gila, sekampungan memusuhi Nabi nih, sampai terusir Nabi ke Madinah di kampung halamannya. Tapi Allah mengangkat derajatnya. Jadi jangan peduli ketika disambati orang. Maka hasilnya sungguh kan dihina tuh kebanyakan orang kada suka dihina tuh, kada suka. Tapi bagi orang yang bersih hatinya dan ia sampai kepada memandang kepada hikmah tadi, malahan ketika dihina itu jadikan inya mengangkat derajatnya. Kenapa? Diuji Allah, lulusnya naik. Dan inya kada ada keinginan hendak membalas, malahannya kasihan orang yang menghina tadi, kasihannya yang menggibah, memfitnah. Kenapa? Karena dosa tadi, hendak bujur kasalah kali ya, mun bujur gibah ngarannya berdosa, salah berdosa juga, fitnah genal lagi dosanya. Nah, ketika ada orang menggibah memfitnah kita, jangan kita balas, kita malahan sebenarnya kalau Habib Umar jasidin kasihan jasidin. Kenapa? Inya berdosa gara-gara aku pertama. Padahal gara-gara inya aku ingat kegenangan on Rasulullah. Kayak inilah Rasulullah dihina orang, dipitnah orang. Jadi dengan asbab inya aku kegenangan on Rasulullah. Nah, kayak inilah Rasulullah. Terulang-ulang kejadian film bahari terulang ke aku jasidin leh. Akhirnya dengan orang yang menggibah memfitnah tuh sidin kada sarik kada. Berkat inya kita kegenangan on Rasulullah gitu. Kasih tuh oleh pandangan orang nih. Kita sibuk hendak membalas leh. Nah, maka terkadang menurut hamba pahit. Memang kada nyaman disambati orang tuh kada nyaman. Tapi di dalam yang pahit tadi rupanya ada obat di dalamnya. Wajar, obat tuh kebanyakan pahit, jamu tuh kebanyakan pahit, tapi ada hikmah di dalamnya tuh, sehat awak kita. Padahal itu bagus dan terkadang sebaliknya menurut hamba bagus. Nah, kebanyakan orang awam sukalah dipuji orang leh, disanjung orang, kebanyakan orang awam leh. Padahal kejahatan baginya hamba, mengakibatkannya ujub, mengakibatkannya ria, sombong, karena dipuji-puji orangnya kan ada ilmunya. Akhirnya disanjung orang, dianjungi orang, nah tambah. Jadi terkadang ketika dihina, menurut orang kebanyakan kada suka, itu sebenarnya banyak hikmah di dalamnya tuh. Adapun pujian orang itu sebenarnya ujian nih.
Nah, kiaslah kepada yang lainnya. Sakit, garing leh, susah, kada berduit. Kebanyakan orang kada suka nih, kada suka. Rupanya di dalam tuh banyak hikmahnya. Ketika kita garing, kita ingat an Allah leh. Banyak orang yang ketika sehat, duit banyak, bermaksiatnya kepada Allah, kada ingat ibadah, jauhnya an Allah. Lalu ditegur Allah dengan digaringkan, sadarnya, insaf, syukur, alhamdulillah, berarti Allah sayang kalinya nih. Coba dilanjur Allah terus, kada digaringkan, kada disusahkan terus sampai umur meninggal, paham? Ngarannya diistidraj ngarannya. Berarti mun inya tadi dibangkrutkan, disusahkan, berarti Allah sayang kalinya, masih ditegur Allah. Tapi mungkin dilihat Allah kada ditegur-tegur seperti Fir'aun tuh kada ditegur, so, tambah kekuasaannya, kada pernah garing, terus akhirnya inya sombong, puncaknya ngaku jadi Tuhan. Istidraj, lanjuran Allah ngarannya. Nah, jadi ketika kita susah misalnya kada beribadah, waktu sugih nih kada beribadah, tapi ketika susah sadar, nah berarti Allah sayangan kita tuh, ditegurnya masih. Mun bagusnya jangan sampai ditegur, langsung sadar. Ketika kita banyak duit, lupaan Allah, langsung sadar, jangan sampai nunggu bangkrutkannya, langsung sadar. Nah bagus gitu. Ini kada sudah bangkrut, hanya sadar waktu sehat, kada tahu beribadah, kada tahu sembahyang. Sesudah garing, hanya sadar hanya beribadah. Yang bagusnya jangan nunggu ditegur, sadar serangan berhulu. Jangan menunggu garing, hanya ingat on Allah yang bagusnya kayak itu. Tapi kebanyakan manusia sudah bangkrut, sudah garing, hanya hendak beribadah. Waktu berpangkat mau kada tahu beribadah, sudah pensiun, hanya apa gunanya lagi, kada ada manfaatnya lagi, tanda tangan pensiun dah. Coba sebelum pensiun, nah kita sadar, ibaratnya gunakan kedudukan kita, pangkat kita, harta kita tadi di jalan Allah. Kada nunggu ditegur sudah sadar berdahulu. Nah itu bagus. Jadi selalu memandang hikmah dan lutufnya Allah, maka bahagialah ia di dunia dan akhirat. Beruntung dunia akhirat. Kemudian jam 10:30 kemudian karena kita masuki dunia pulang. Nah, dunia ini yang disifatkan Rasulullah, percis yang disampaikan guru kita malam dulu, ad-dunya mal'unun wal mal'unatun ma fiha. Dunia itu dilaknat, dan dilaknat apa-apa aja yang ada di dalamnya, illa melainkan ada pengecualiannya. Dunia yang kayak apa yang dilaknat itu? Dunia yang mengganggu kita beribadah. Ad-dunya laysat mabduhatan li zatiha wala mazmumatan bi zatiha. Dunia itu bukan dilaknat zatnya, itu bukan dihina atau terpuji zatnya itu. Maka yang dihina itu yang mendatang, yang menghalang-halangi kita beribadah, itulah yang dihina. Yang di hadis Nabi menyebutkan ad-dunya mal'unun wa mal'unatun ma fiha. Dunia itu dilaknat, dan dilaknat apa-apa ada yang di dalamnya. Yang mana yang dilaknatnya bukan zatnya itu dunia. Dunia ini kadang ada yang membantu kita beribadah. Memang ada yang menghalang-halangi kita beribadah, itu yang dilaknat oleh. Kalau dunia itu dijadikan jembatan, jadikan alat untuk kita beribadah, nah itu bukannya dihina, malahan dipuji. Fazammu, maka yang dihina alwaridu, yang mendatang fid dunya, pada dunia itu, huwa ad-dunya syaghilatun anillah, dunia yang menyibukkan kita, melalaikan kita daripada ingat an Allah. Kada ingat lagi berzikir, kada ingat lagi beribadah. Amma ghairuha, adapun yang kada maulah kita lalai daripada beribadah, fala zamun, maka kada dicela atau dunia. Malahan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikmatud dunya, sebaik-baik dunia, mutiatul mukmin, yang menolongi taat bagi seorang mukmin, biha, dengan dunia tadi, yasilu ilal khair, dengan dunia tadi jadikannya alat untuk mencapainya kebaikan dunia, kebaikan akhirat, wa biha yanju minasyarr, dan dengannya ia selamat daripada kejahatan dunia apalagi di akhirat. Itu dunia yang bagus tuh. Malahan Nabi nyebut dunia itu ada yang dipuji, tapi memang tadi di awal hadis dunia itu dilaknat.
kecuali dunia yang membawa kita ingat kepada Allah, yang kadang mengganggu beribadah. Nah, itu dipuji dunianya. Nah, karena ini kita bertahlil tahlil sedikit bahawal bang. Nah, kita tahlil sedikit karena kita adakan haul ulama, di antaranya Syekh Abdurrahman Siddiq, Syekh Muhammad Ali, Syekh Kiai Abdul Muiz, Kiai Haji Khairuddin, Ustaz Khairiansyah, Syekh Muhammad Idris Hasim al-hazini wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Syaulillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد
يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. على هدينا وكل نبي صالح سيد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها من عندك على الدرجات وتبلغنا بها الأقصى الغايات في الحياة وبعد الممات. الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا على التقوى وعلى المغفرة يا ذاكر ذاكر تب علينا توبة نصوحا واجعلنا بفضلك النور وزهورا وضحى يا رحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تثيبنا على كراتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما وأن تتقبلها بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا. ونسألك اللهم أن تجعلها من نهرة توصلها إلى درجة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم زيادة في شرفه وكرمه ثم بسنة بذلك إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وعلى التابعين وعلى التابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم بسنة بذلك إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء والفقراء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم بسنة بذلك إلى أرواح مشايخنا ووالدنا وجدتنا وإخواننا وجيراننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى المرحوم الشيخ عبد الرحمن الصديق بن Haji Muhammad Habib Labanjari, saya Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, Kiai Haji Abdul Muiz Kurnain bin Haji Kurnain, Kiai Haji Khairuddin bin Ada, Ustaz Khairiansah bin Kurnain, Syekh Muhammad Idrus Hashim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahum khufaratan min khufarin niran. Allahumma in kanu musina fazid bi ihsanihim wa in kanu musina fatazal an sayyi'atihim. Allahumma ajil ar-rahmah wan ni'mah wa maghfirah wa shafa'a ala arwahihim. Allahumma ajil ar-rahmah wa ni'mah wa maghfirah wa shafa'a ala arwahihim. Allahumma ajil ar-rahmah wa ni'mah wa maghfirah wa shafa'a ala arwahihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.